Marahay na banggi, masiguro ang striktong pagpautob kan building standards o basihan kan tamang pagpatugdok nin edifisyo o infrastruktura sa syudad. Ini ang obheto kan binilog na technical working group para sa pigahaman na draft kan mas pinahiwas asin pinapusog na local building code kan Naga. May report si Joel Sulina. Matapos ang nangyaring mahiwasang pagbaha, asin dakul na mga problema sa mga infrastruktura sa loob ng syudad, sarong Technical Working Group ang pinaghaman ni Mayor Leni Robredo basado sa Executive Order No. 032, Series of 2025 para man sa paghaman ng draft ordinance para sa Local Building Code kang Naga. Sigun kay Attorney asin Architect Binstoni Marie Salceda Mazo, Technical Working Group Chairperson, basado sa nasambitan na executive order kang alkalde, sinda ang pinagtukahan na maghamana ning mas mahiwas asin pusog na local building regulatory framework asin magkaigwa ning istriktong pagsunod para digdi ngaring masiguro ang salbado, pusog asin disaster resilient building environment sa loob kan syudad sagkod sa masunod na mga henerasyon asin panahon. Sinabi ni Maso na sa hahamanon na local building code kang syudad ng Naga, magiging dalan ini para man mapanuan na ang gap sa pagultanan kan national standards o national building code asin ang pagkakaigwa ng mas specific na geographical, environmental asin socio-economic needs na subo sa pangaipo asin sitwasyon sa loob kang syudad ng Naga. So ini po, we've been going on with this crafting po kang October 18 last year, and then meron po kaming timeline to do it for 6 months, pero grabe po talaga ang ginigibo kang technical working group, dakulon ang concerns na dapat mailaw, kaya nag-ahagad po kaming extension. So most likely po by July of this year agwa na po kami ni draft kang si local building code for Naga na ini po ipapa-approve pa sa sangguniang panglungsod and syempre po ni Mayor Robredo. So dakulang tabang po ni sa city, even sa other municipalities na pwede pong ma-share po, and then siguro maging basehan din nila pag magibo na din sila kang local building code nila. Ang specific as in pinakamayor na objective kang technical working group yung ang pagpapaurog kang disaster resilience kabali ang pagdevelop ng istriktong building standard basado sa local vulnerabilities siring kang bagyo, mahiwas ang pagbaha, kabali ang paglinog, ngaring masiguro ang public safety asin ma-promote ang sustainability araw kang pag-incorporate na ang green architecture, energy efficiency asin proper waste disposal, maging ang open space management ka mga local construction project. Ang technical working group kinababalihan ka mga professional asin expert na nagtatarabang-tabang para man sa busising pag-aadal asin paggaman ng mga probisyon na applicable solamente sa lokal, partikular sa syudad, kan bibilugan ng ordinansa o local building code. Ang nagko-compose po pala ng technical working group, mga professional organizations po. So from the side of the architects, igo po United Architects of the Philippines Camarines Chapter, igo po from the side of the civil engineers and PICE, Naga and Camarines Sur chapters, igo po kita from electrical engineers na chapter man po nila, IIEE, igo po kitang from mechanical engineers, igo po kitang from environmental planners, PIEP, Camarines, and igo din po kita from interior designers, geodetic engineers, and igo din po from the electronics engineering na profession. So ini po mga chapters na nina nakabase sa Naga or Camarines or even Bicol, nagpa-participate po sa crafting kaniyong local building code ta. So maasahan kang publiko na talagang ini-scrutinize pong tultol ang satong mabusisi, and dakul pong mga i-introduce na mga maray na provisions na applicable lang po talaga digdi sa Naga. So magayon po siya dahil ang talagang objective nga is ma-address ta tong disaster resilience ta. So magkakaigwa din po kami ni FB page para ma-launch din po sa community, sa public po, makakomment din po sinda. Mahiling nila kung ano bang objective ng local building code. Ini man po may basbas din kay Mayor, sabi ni si Mayor po baga for transparent governance. So
Sabi niya, maray na ngayon na may nagkokoromento ang public, involved sinda. Nag-agi din po pala ining pag-ibot kaning local building code sa mga public consultations. Sa NCPC, nag-agi po siya. And then, invited po duman sa iba-ibang sectors kang Naga. And dakol pa din po nag-feedback even from other municipalities, may nagpa-participate po sa to. So maugma po kitang marayta, dakol ang nagtatarabang para digdi sa endeavor na ini. Tinunang doon pa ni attorney Architect Maso na kung ano ang pangangaipo kang syudad, di man ang sisimbagan o i-address kang local building code, maging ang mga existing building o structure na igwa ang Naga kung kinakaipuhan ng intervention sakop kay ni. Maging ang responsibilidad ka mga mapaturugdok o mapakonstruir ni mga edipisyo, mga kontraktor, mga opisyal na ma-approve kang permit na kapalaman sa pinagpapanday na code para sa transparency. So sa Naga, anong pangangaipo, dapat ma-address kan sa itong local building code. Tadakula pong bagay na nahiling ta sa mga nakaaging typhoons, nakita binaraha, and kung ano pa pong mga even sa fire, etc. So dakul pong hazards na nakaka-apekto sa Naga na dapat ma-address. So, primarily po yan ang pinaka-objective. Kaya po, bako lang actually creation ng mga bagong set of rules, kundi even ito pong mga existing tanang structure, kung kaipuhan pong magkaigwan ng intervention ang syudad para mas mapakarayta sa kabuuan ang Naga, magkakaigwa pong intervention iyan. So yan po ang mga magayon na features kang bago tang code, and then sa bago ta din na code, i-define na din ang mga responsibilities bako lang kang may sadiri sa kang mga design professionals, kundi pati ang contractors, pati ang mga officials na nag-approve kang permits, i-define ang accountability nila para po talagang maging transparent as mas maging efficient ang satong code. Sa nasambit na local building code kang Naga, kabali man ang pagpapapasil as in pag-modernize ang issuance ng building permits as in mga certificates. Ang magayon na feature is digitalization. So para po nga ni mapabilis ang pag-apply ng permit, magkakaigwa na po kita na ma-apply na lang kita through online, pati ang payment online. So you work out na po yan with the city, and very much open po ang city kaya na pondohan po ang digitalization kang application for building permit, occupancy, and other permits issued by the Office of the Building Official. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan. Sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayohan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.